Selamat pagi, saya hormati Pak Dr. Insinyur Arifin Selurin MT selaku dosen penguji 1, Bapak Yeremias MPL STMN selaku dosen penguji 2, dan Bapak Kristomus Bimau STMT selaku pembimbing kerja praktik. Seminar laporan kerja praktik perawatan piston mesin Yanmar 3 silinder oleh saya sendiri Stanley Ruingkinet Boho, pembimbing Bapak Kristomus Bimau STMT, program studi teknik mesin Fakultas Sains dan Teknik Universitas Nusa Cendana Kupang 2020. Yang pertama pendahuluan, yang kedua gambaran umum perusahaan, yang ketiga tinjau pustaka, yang keempat pelaksanaan kerja praktik, yang kelima analisis khusus, yang keenam penutupan. Pertama, pendahuluan. Latar belakang. Saat ini pembangunan dalam dunia industri memungkinkan terjadinya dunia persaingan antara perusahaan dalam menghasilkan produk-produk dengan harga dan kualitas yang cukup bersaing. Oleh karena itu, Kementerian Perhubungan Direktorat Jenderal Perhubungan Laut Distrik Navigasi Kelas Kupang mengadakan sebuah bengkel untuk melakukan perbaikan atau perbuatan alat kapal. Dalam memperbaiki sebuah kerusakan, kapal harus memiliki tenaga teknis yang berprofesional dalam menganalisis penyebab kerusakan tersebut, sehingga dalam proses perbaikannya tidak mengalami masalah daripada permasalahan latar belakang di atas. Maka penulis mencoba mengangkat sebuah judul dalam laporan kerja praktik ini, perawatan pada piston mesin Yanmar 3 silinder. Metode pengumpulan data. Yang pertama, studi pustaka. Yang kedua, wawancara. Yang ketiga, observasi. Yang keempat, identifikasi masalah. Dan yang kelima, tindakan. Waktu dan tempat kerja praktik dilakukan selama 26 hari, mulai tanggal 10 Februari sampai dengan tanggal 13 Maret 2020. Tempat kerja praktik bengkel milik Distrik Navigasi Kelas Kupang. Gambaran umum perusahaan. Sejarah umum perusahaan. Bengkel Navigasi Kelas Kupang berdiri pada tahun 1975, dinamakan dengan peralatan seadanya. 10 tahun kemudian, tepatnya pada bulan Agustus 1985, bengkel navigasi dipindahkan dan bergabung dengan instansi Menara Suar Kupang yang bersebelahan dengan markas Batalion 734 Benteng. Setelah mendapatkan bantuan dari pemerintah Jepang, OECF didirikan sebuah bengkel baru dengan peralatan yang cukup lengkap bertempat di Jalan Yosudarso nomor 4, Tanah Kupang pada tahun 1995. Kegiatan perusahaan. Hari kerja kantor hari Senin sampai dengan Jumat. Jam kerja kantor hari Senin sampai dengan hari Kamis, jam 8.00 sampai dengan jam 16.00. Hari Jumat dari jam 8.00 sampai jam 12.00. Istirahat dari jam 12 sampai dengan jam 13.00. Jam kerja di lapangan dari hari Senin sampai dengan Kamis jam 8.00 sampai dengan jam 16.00. Hari Jumat dari jam 8.00 sampai dengan jam 12.00. Struktur organisasi perusahaan. Dari Kepala Distrik Navigasi Kelas Kupang, Subbagian, Seksi Operasional, Subbagian, Kepala Bank SBNP, Kepala ETP, Kepala Kapal Negara, Kepala Bengkel, dan Kepala Pangkal. Tugas pokok dan fungsi perusahaan: membantu melaksanakan perbaikan kapal terhadap sarana bantu navigasi. Gambaran teknologi permesinan perusahaan. Yang pertama, mesin bubut besar. Yang kedua, mesin bor duduk dan bor tangan. Mesin gurinda, ada gurinda potong, gurinda tangan, dan gurinda bangku. Gergaji potong, gergaji mesin, gergaji tangan. Mesin las, ada mesin las karbit dan las listrik. Yang keenam, kompresor. Yang ketujuh, mobil truk. Yang ke-8, mesin bubut. Yang ke-9, mesin diesel. Tinjauan pustaka. Pengertian piston. Piston adalah suatu bagian komponen penting yang pada mesin induk
pada pengoperasian yang menghasilkan gaya gas yang selanjutnya mengakibatkan kerja dari mesin. Piston berfungsi memanfaatkan udara yang kemudian ditampung dalam suatu bejana revisor. Prinsip kerjanya yaitu memanfaatkan udara, tapi letak perbedaannya pada penggunaan udara kompresi. Piston mendapatkan beban baik secara transmisi maupun mekanis. Komponen-komponen piston yaitu pertama torak, yang kedua ring piston, yang ketiga batang piston, yang keempat pena piston, yang kelima snap ring, yang keenam metal jalan. Cara kerja piston 4 langkah. Ada langkah isap, langkah kompresi, langkah usaha, langkah buang. Jenis-jenis kerusakan pada piston. Yang pertama, piston haus. Ini akan berakibatkan kebocoran kompresi. Ring piston patah. Ini akan berdampak pada mesin yang tidak biasa menyala dan dinding silinder piston rusak. Yang ketiga, stang piston bengkok atau patah. Tentunya ini akan membuat mesin tidak bisa digunakan. Yang keempat, dudukannya penahan pen haus. Ini akan berakibat penahan piston lepas pen, piston bergerak ke kanan dan ke kiri. Yang kelima, bantalan piston haus. Ini akan berdampak suara mesin akan menjadi berisik, piston tidak bergerak dengan stabil dan mesin akan macet. Yang keenam, piston kotor akibat dari sisa pembakaran yang menempel pada komponen piston. Pengertian perawatan. Menurut Suharto tahun 1991, perawatan adalah suatu usaha untuk memelihara keawetan dan kesempurnaan dari suatu perlengkapan, di mana perlengkapan tersebut harus selalu dalam keadaan baik dan siap pakai. Tujuan perawatan: memperpanjang masa pakai barang, motor atau mesin, menjamin kesiapan peralatan kerja, menjamin keselamatan kerja. Yang keempat, menjamin kesiapan alat bila sewaktu-waktu diperlukan. Yang kelima, biaya diperendahkan untuk perolehan keuntungan. Pelaksanaan kerja praktik. Kegiatan kerja praktik yang dilakukan: yang pertama, membersihkan karat dan karang laut yang menempel pada pelampung suar. Yang kedua, pengontrolan oli pada generator. Yang ketiga, pemasangan ring piston. Yang keempat, pemasangan listrik. Yang kelima, pemasangan injektor. Yang keenam, membubut as propeller. Analisis khusus. Yang pertama, identifikasi masalah, yaitu latar belakang masalah, rumusan masalah, batasan masalah. Metode analisis, diagram alir penyelesaian, dan hasil dan pembahasan. Hasil: ring piston dan membersihkan komponen piston. Pembahasan: perawatan pada ring piston, yaitu pemeriksaan rutin pada komponen-komponen utama piston, memperhatikan pelumas pada mesin sehingga tidak mengakibatkan kehausan pada silinder dan piston. Penutupan. Kesimpulan: komponen-komponen dari piston, sistem kerja pada mesin Yanmar, gangguan yang terjadi pada sistem kerja piston. Yang keempat, pemecahan dari masalah yang dihadapi dalam perawatan piston mesin Yanmar. Saran: yang pertama, sebelum menjalankan mesin induk, lakukan pemeriksaan terhadap mesin. Yang kedua, operator produksi harus lebih memahami pengoperasian mesin yang baik dan benar, serta perlu menerapkan juga perawatan mesin. Sebelum menjalankan mesin, lakukan pemeriksaan terhadap jumlah minyak pelumas. 4. Segera lakukan penambahan apabila minyak pelumas berkurang, serta cairan cari penyebabnya. 5. Memberikan masukan mengenai konsep total produktif maintenance kepada perusahaan, karena sistem perawatan merupakan bagian daripada produktif maintenance. 6. Melakukan perawatan pada
komponen piston. Sekian dan terima kasih.